Nyang pre kira-kira huköm bak ureuëng pungo, Teungku. Bak ureuëng pungo pre huköm, bak pungo ureuëng hana pre huköm, Teungku. Bak ureuëng pungo pre huköm, bak pungo ureuëng hana keunong pre. Nyan hana pre huköm. Bahasa Quran, Allah neupeujeuet bandum-bandum barang nyang lam bumoe jami'an. Neupeugét lé Allah Taala mandum-mandum barang nyang lam bumoe adalah nyoe barô nyan manfaat dan jami'an lakum. Ubena barang nyang lam donya bandum neupeugét lé Tuhan keu gata, Teungku. Allah ja'ala lakum ma fil ardi jami'an, Teungku. Bandum keu gata neupeugét. Apakah bandum keu geutanyoe sama dengan tapeugét tapajoh mandum, Teungku? Neupeugét keu geutanyoe sama dengan barang neupeugét nyan keuntungan geutanyoe. Bak neupeugét kaméng sama dengan keuntungan ngon geutanyoe, tasie pajoh. Watée neupeugét manok keuntungan keu geutanyoe, meunyoe tatem sie tapajoh. Watée neupeugét barang nyang hareuem-hareuem pajoh lé geutanyoe, tatem peujiôh keuntungan keu geutanyoe. Nyoe nan sidroe ureuëng hana pajoh bangké pakri, pala, pala. Pakon keu jeuet pala? Kareuna bak barang nyang ka neupeumaté lé Tuhan, nyan pih na manfaat keupada geutanyoe. Peue manfaat? Hana tapajoh ka meurumpok pala. Bak barang nyang ka tasie neuidin lé Tuhan pajoh, watée tapajoh meurumpok pala, Teungku. Hideh meunyoe nan bangké hana tapajoh meurumpok pala. Leumo sie tapajoh meurumpok pala. Meunyoe nan keunong huköm kon bak maté leumo. Keunong huköm kon bak maté binatang. Pakri cit huköm hareuem bak leumo maté, bak binatang maté, Teungku. Bak maté leumo peue na huköm, hana peue pih, Teungku. Bak leumo maté na huköm, ubé raya huköm, Teungku. Maka meurumpok lam Quran, "Innama harrama alaikumul maitata wa lahmal khinzir," hingga ujong ayat. Pajan neupeuhareuem leumo lé Tuhan? Meunyoe ka sah jih keu bangké. Teutapi pajan neupeuhareuem leumo lé Allah Taala? Meunyoe ka sah jih keu bangké. Toh bangké maté kon deungon sie, atawa na sie teutapi kon binatang nyang na syarat sie, atawa na sie tapi kon tasie lagée geuyue sie nyan. Huköm binatang nyang jeuet pajoh, jeuet pajoh bidzabhi. Teupatôh dzabhin syarat teumeusie lhée. Nyang peurtama, putôh halkum dan maréh, dan keudua, nyang keulhée deungon alat nyang tajam. Adapun seumeusie kon putôh halkum ngon maréh bak binatang seuiet, atawa putôh halkum ngon maréh, kira-kira, tapi kon ngon alat tajam. Umpama, tacok manok ubeuet saboh, tacok beusoe nyang rayeuk, tapéh bak takue, putôh halkum, putôh maréh. Jeuet pajoh? Han. Pakon han jeuet pajoh? Kareuna alat nyang peuputôh kon alat tajam. Tacok beunda tumpôi hana tajam, tapeuputôh jeuet maté, jeuet pajoh? Han. Pakon? Kareuna alat putôh-putôh kon beunda tajam. Sehingga lam kitab geutuléh, binatang nyang ka kleuet jeuet pajoh deungon kira tapeulaku deungon tamaté jih beurangkapat jeuet kareuna barang kleuet deungon catatan barang tajam ngon tumbak, barang tajam ngon aneuëk panah, barang tajam ngon aneuëk nyang lôt. Adapun ngon barang tumpôi han jeuet. Meunyoe meunan, rusa maté keunong beudé biasa jeuet pajoh? Han, meunan. Ék u glé jak seutôt rusa tu, tum tatimbak. Meuteumé keudeh ka lheueh maté, Teungku, walaupun bak takue keunong putôh, Teungku, jeuet pajoh? Hareuem, Teungku. Pane hareuem ka putôh halkum ngon maréh? Alat peuputôh kon alat tajam. Pakri cit putôh ngon keukuatan aneuëk beudé. Inilah peunoh keuhati-hatian. Keuhati-hatian bak geutanyoe tukang mita dan beuhati-hati bak geutanyoe tukang bloe, Teungku. Meunyoe ka tateupeue barang nyan keunong beudé, bék tabloe. Meunyoe ka tateupeue maté lheueh keunong beudé hana meuteumé sie, bék tapeubloe bak luwa keunong, Teungku, kareuna hana meucéh huköm. Meunyoe di ureuëng peubloe, geupeubloe kareuna bék rugoe jak, di geutanyoe hana tateupeue, nyang desya ka ureuëng bloe, nyang desya ureuëng peubloe, Teungku. Lalu keumudian di geutanyoe tateupeue pula maté jih ngon keunong peuluru, maka ka tabloe cuma, nyang desya geutanyoe, Teungku. Jadi, deungon kareuna nyang demikian, seulama binatang nyoe binatang seuiet, wajéb sie putôh halkum maréh, dan seulama binatang nyan binatang seuiet, wajéb seumeusie deungon alat nyang tajam. Lhée peue na seumeusie, syarat alat tajam, halkum putôh, maréh putôh, sama deungon ka sah pajoh. Pajan jeuet pajoh? Maka neutuléh, haleue pajoh mazbuh. Jeuet pajoh binatang mazbuhun, nyang dasar binatang nyan binatang haleue, kaméng. Pajan jeuet ka pajoh kaméng, antara lheueh jeuet keu kaméng nyan keu mazbuhun, alat binatang yang telah disembelih. Kalimat mazbuhun itu adalah potong takue, putôh halkum, putôh maréh, alat sie tajam. Dan hareuem pajoh adalah binatang nyang kira-kira maté keudroe itu. Atau memang kon maté keudroe, maté ngon geutanyoe, tapi alat peumaté kon benda tajam. Maka deungon sendiri jih, meunyoe binatang kleuet, hana mungken sie lé, hana mungken drob lé, jeuet peumaté hana meucéh bak halkum haré. Tapi deungon catatan keunong lumbeng, maté bak tiak seutôt. Keunong aneuk kira-kira jih aneuk panah, maté bak tiak seutôt. Meunyoe keubeutulan binatang nyan han mungken tasie lé bak halkum. Adapun kira-kira meunyoe rusa keunong peuluru, jeuet pajoh, meunyoe teuma-teuma ka seungab jih bangké. Meunyoe meuteumé mantong udeb nyang mustakirah, cok sikin keu bak takue, cuma peuluru sebagai alat peulumpuh mantong bak iplueng. Meunyoe bunoe teungoh rusa jih hai teuga that iplueng, tatôb keunong bak takue pakri, pajoh. Rusa keunong beulé, keumudian hana iplueng lé, jeuet tatôb, han jeuet pajoh lé. Pakon han jeuet pajoh lé? Karena geukira jih kon lé binatang kleuet, karena ka mungken tasie ngon sikin. Inilah kira-kira, antam jikot lagée nyan, nyan binatang ék u glé. Balek, kon rusa, kon peulanok, kon kira-kira barang nyang na lam glé. Rampeuneung, binatang nyang ipo-po icong kayée, ngon peue tatimbak, ngon peuluru angén nangko. Rhot maté, pajoh peue han nangko. Ngon peue lut jih, lut ngon aneuk peuluru, aneuk peuluru nangko kon tajam, aneuk peuluru angén nangko, pane tajam nangko. Lagée aneuk keuleren lut. Teuma karena teukanan tajam, teukeunong, beupéh-péh likot, bup rhot nangko. Ka meuteumé saboh nangko. Sehingga tapeutahô limong nam boh tapajoh pakri, ijih hana sah maté nangko. Pakon hana sah maté? Peuluru-peuluru angén nangko. Inilah hal yang kadang-kadang meurah bacut dalam makanan, tetapi huköm ka keunong nangko. Huköm jih geukira kon mazbuhun, tapi huköm jih adalah maitatun. Apabila kaseubut maitah pakri, "Innama harrama alaikumul maitata." Allah Taala neupeuhareuem ateueh gata adalah bila ka jeuet keu bangké. Kon neupeuhareuem, kon neupeuhaleue bak maté. Bak maté hana huköm nangko, nyang jeuet keu huköm bak binatang nyang ka lheueh maté. Ada lam fiqah meunan jih nangko. Nyang keunong huköm, nyang pre kira-kira huköm bak ureuëng pungo nangko. Bak ureuëng pungo pre huköm, bak pungo ureuëng hana pre huköm nangko. Bak ureuëng pungo pre huköm, bak pungo ureuëng hana keunong pre. Nyan hana pre huköm. Sehingga meunyoe hana pre huköm bak pungo ureuëng, adak memang meunyoe gobnyan gohlom jeuet keu ureuëng pungo, tapi tanda-tanda pungo bak gobnyan ka na ilhab siat, huköm sah. Geutuléh lam kitab, sah teumaleuek ureuëng beungéh nangko. Sah teumaleuek ureuëng beungéh nangko. Mai lôn watée nyan teungoh beungéh, teungoh pungo, kon ureuëng pungo. Nyan kira-kira jih kon gobnyan ureuëng pungo, tapi pungo ureuëng nangko. Pungo ureuëng hana huköm nangko. Nyang na huköm ureuëng pungo nangko. Meunyoe nan bék jeuet keu alasan, hana troh bak até lôn nangko lôn taleuek, ataupun teungoh ilhab lôn bacut. Meunyoe ka beungéh cit nyoe uram jih nangko. Lam kaidah geukheun, "Al-ghadab awwaluhu junun wa akhiruhu nadam," nangko. Bila ka ibeudôh beungéh bak sidroe ureuëng, barangkasoe, barangkajan, barangkapat nangko. Di permulaan beungéh itu adalah junun. Tieb geutanyoe nyang ka beungéh han mungken kira-kira jih teujadi meunyoe kon ilhab pungo beuôk nangko. Gohlom pungo tapi. Kemudian di ujong beungéh itu adalah nadam. Sehingga geukheun, "Al-ghadab awwaluhu jununun wa akhiruhu nadamon." Bila sidroe ureuëng beurlaku tindakan deungon kana sifeuet beungéh, deungon sifeuet pungo, bak watée nyan geukira jih gobnyan geukira ureuëng pungo, tapi bak ujong teuk kira-kira meulah. Teungoh ilhab pakri, kon saboh taleuek ban lhée habéh. Hana troh dua uroe teuka teumeulah nangko. Itulah memang kana bak watée taleuek peuhabéh pungo siat nangko.